Qaqortumi angerlarsimaffeqanngitsut 30 najugaqarfigiallakkaminniit anisitaapput. Soorunami nuanniitorujussuuvoq, eqqarsarnarpoq qanoq iliussuugut, maanngaanniit anigitsoq sumunnassuugut. Taamatut eqqarsarnarpoq. Marlunngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Qulequtarisarput tikitsinnagu allamik aallarniuteqassaagut. Naalakkersuisut Aleqa Hammondimik siuttoqartut suliaminnik naammassinnissinnaasimanngitsut danske politikeriinniit sakkortuumik isornartorsiorneqarput. Qallunaallu naalakkersuisuisa piaartumik akuliunnissaat maanna piumasarineqalerpoq. Kalaallit Nunaanni ajornartorsiuterpassuaqangaarmat ajalusoornersuartut danskit politikeriisa taama sakkortutigisumik nalilerpaat. Det er en katastrofe, der er på vej, og det mener jeg ikke, vi skal acceptere inden for rigsfællesskabet. Ajalusoornersuaqariaannaavoq, tamannalu naalagaaffeqatigiinnerup aqqani akuerineqarsinnaanngilaq. Suliffissaaleqineq, amigartooruteqarneq, piitsut amerliartornerat, nuuttartut amerliartornerat, tassa ilaatigut tamakkuupput ajornartorsiutit danskit politikeriinit isornartorsiorneqartut. Jeg vil også mene, at Kalaallit Nunaanni ajornartorsiuterpassuit aaqqavigilertornissaanut Naalakkersuisut Aleqa Hammondimik siuttoqartut suliaminnik naammassinnissinnaanatillu qanoq aaqqiisoqarnissaanik suliniuteqanngillat. Grønland står i. Søren Espersen aamma isumaqarpoq inuiaqatigiinni sanngiinnerusut pissakinnerusullu eqqarsaatigalugit Kalaallit Nunaanni killiffik ilungersunartorujussuarmiittoq. Og der skal altså ske et eller andet, og det skal ske temmelig hurtigt. Kalaallit Nunaata suli ajornerusumik inissimalinngitsoq anguniarlugu piaartumik aaqqiisoqartariaqarpoq. Danskillu naalakkersuisui piaartumik qisuariartariaqalerput. Inuiaqatigiinnimi ajornartorsiutit siulliunneqartariaqarsorineqarput. Han er i gang med alle mulige andre ting, som er totalt uinteressante, om en forsoningskommission og Soqutiginaateqanngilluinnartumik sorpassuarnik sulianik aallartitsisoqartarpoq. Soorlu saammaasseqatigiinnissamut ataatsimiititaliarsualiortoqarpoq. Allaffinnik sumi tamaani ammaasoqartarpoq. Angalasoqassatillugulu akisunerpaani angalasoqartarluni. Tassa innuttaasut atugarisaasa aaqqiiviginnissaanut soqutiginnittoqanngilaq. Tamannalu isumaqarpunga Kalaallit Nunaanni ajornartorsiutaalluinnartoq. Danskit partiivi Venstremeersut, Liberal Alliancemeersut, De Konservativemeersullu aamma isornartorsiuipput. Apeqquteqaataallu ministeriunermiit oktoberip qiteqqunnerata missaani akineqarnissaat naatsorsuutigineqarpoq. Søren Espersenip isornartorsiuineranut tunngatillugu Naalakkersuisut siulittaasuat Aleqa Hammond oqaaseqartinniaraluarparput. Taassumali oqaaseqarnissi kissaatiginngilaa. Tasiilami illup ikuallannerata kingunerisaanik angut toqungasoq illup iluani nassaarineqarpoq. Tamannali sioqqullugu angutip taassumarpiap politiit aallaasersorfigisimavai. Politiit angummik aallaasersorniarluni siuarisaarisoqarneranik unnuaq nalunaaqutaq marlunngoraa kalerrinneqarput. Politiilli apuutilermata angut taanna ikinnerpaamik ataasiarluni politiit tungaanut igissimavoq. Kinguninngualu politiit angutip isersimaffigisaanut kassimik qulliliornartulimmik igeriussillutik. Taamaasiniariartorli illup iluaniit ataasiarluni igeriarpallattoqarpoq illulu ikuallalerluni. Tamatuma kingorna angut toqungasoq politiinit siumorneqarpoq. Maanna angutip kinaassusaa qularnaarlugu paasiniarlugu misissorneqaleruttorpoq. Aalisarnermut aningaasaliissutinut ukiumut 20 millioner koruuninik immikkoortitsisaraluarneq 2015-imut aningaasanut inatsisissatut siunnersuummi atorunnaarsinneqassaaq. Tamanna Naalakkersuisut siunniuppaat. Aningaasartaarunnissaannulli siunnersuutit kisimi ajornartorsiutaanngilaq. Inatsisilli oqaasertaasa ilaat nutaanngitsunik aalisariutaatilinnut unittoortitseqqavoq. Oqaaseqatigiit uku unittoortitseqqallutik. Aalisarnermi aaqqissugaannikkut naleqqussaanermut atatillugu akuersissutit peerneqarnerisigut angallatit isaternissaannut tapiissutit atulersinnerisigut maannakkut siunissamilu pisaqarnissamut periarfissanut aalisariutit angissusaasa naleqqussarnissaat. Inatsisimi taama allaqqasoqarnera aalisariutaatilinnut unittoortitseqqavoq. Angallataatit isaterneqassappata aalisarsinnaanermut akuersissummik atorinaarsisoqassaaq. Taamaattumik angallataatilippassuit nutarteriumagaluarlutik inatsimmiit uninngatinneqarput. Uuminnga angallamik piginnittup angallatitoqqani talittarfimmiinnaleqqasoq akissajaatigiliinnaleqqavaa. Soorunami naleqarpoq, ima uani forsikring ingerlajuaannarpoq angallammut. Taavalu aalisanngikkunik ima qanoq ililluni forsikringia akilersorneqassagami. Tassa taanna ima ajornartorsiut uagutsinnut atuuppoq massakkut. Anton Egedep angallataa 1960-ikkut qiteqqutilernerani nutaajuvoq, maannakkulli isatigassaannanngornikuulluni. Una angallat qangali aserortertikkusukkaluarlugu aserortertissinnaasimanngilara uuma inatsisit aporfilernikuummanga taama iliornissannut. Tassami inatsisip Anton Egede isaasalerlugu aqqutissiuuppaa aalisartuujunnaarnissaanut. Taamatut aserorterisitsissagutta licensigut annaallugit nunaqaavani qaqisariaqartutut ima inissinneqarnikuugatta. Sulimi aalisartuunissamut piumassuseqarput. Taamaattumik aserorterisitserusukkaluarluta ima aserorterisitsisinnaasimanngilagut suli ingerlarusulluta aalisarusukkatta. Aalisartullu kattuffianiit ilisimalluarneqarpoq 20 millioner koruunit aalisartunit atorfissaqartinneqarluaqisut. Taakkua 20 millionit aalisartut piniartullu atorfissaqartittorujussuugaat. Taamaalillutik ataavartumik tulaassuisinnaanertik aammalu nunami suliffissuarnik pilersuisinnaanertik suliffissaqartitsinertillu ingerlatissagaluarmassuk. Aperisoqarsinnaagaluarporli 1960-ikkunnili ukiunut aggersunut ileqqaartoqarsimasinnaanngikkaluannginnersoq angallatip nutaanngilinissaa eqqarsaatigalugu. Akilersinnaasumik ingerlatitaannginnatta aserfallatsaaliinissamut annertunerusumik akissaqartitaannginnatta uagut maani nunatsinni aalisartut. Pingaartumik saarullinniartuunerusugut uagut. Aalisarnermut naalakkersuisoq Finn Karlsen tamassa. Uani aalisartut takuarput angallataatinni nutarterusukkaluaraq, kisianni taamaaliorsinnaanngilaq, aalisarnermut akuersissut pigiunnaarsinnaagamiuk. Tamanna akuerisinnaaviuk? Tassa tamanna akuerinnginnakku maannakkut Inatsisartunut, Inatsisartut ataatsimiinnissaannut inatsimmi nutaamik allannguutissamik saqqummiunissannut imaattoq tunniussinikuuvunga. Tassa inatsit maannakkut allanngortinneqartoq kingullermik 2012-imi atulersinneqarpoq, taamaasilluni aalisartut kisimiilluni angallatiminnut aserorteritsiniarineq taava aalisarnermi anisariaqassaaq. Taannalu aamma akuerisinnaannginnatsigu uagut taamaammat naalakkersuisut isumaqatigiilluta siunnersuuteqarpugut allannguutissamik. Qaqugu taanna allannguutissaq atuutilissavat? Tassa Inatsisartut ukioq manna ataatsimiinnermini Inatsisartuni ataatsimiinnitsinni akuerineqarpat taava januaarip aallaqqaataaninngaanniit atulersinnissaa naatsorsuutigaarput. Ukua aningaasat 20 millioner koruunit ukiumut tunniunneqartartut, tassunga aningaasaliissutissat unittussanngorput tassa aappaagu eqqarsaatigissagutsigu. Taakku aningaasat atorneqarpata suminngaanniit taanna nutarterinissamut aningaasaliisoqaqqissuaq? Tassa ilumoorpoq 15-imi 20 millioner aningaasaliinissarput unitsikkallarnikuuarput, kisianni 16 17-ikkunni aningaasat ingerlaqqissapput. Maannakkullu aningaasat januaarip aallaqqaataaninngaanniit naatsorsuutigaarput 25 millioner, 30 millioner akornanni periarfissat aallartissapput januaarip aallaqqaataaninngaanniit. Tassa ukiuni siuliini atinngitsoortakkat nuunneqartaramik. Taava uani takusinnaavarput aningaasaliissutit qanngilaq, aappaagumminngaanniit taavalu siunissamut. Qanoq ililluni oqarsinnaava illit aningaasaliissutissaqartut tassani? Tassa uagut atorneqanngitsut manna tikillugu ilisimagatsigit qanoq amerlatiginersoq. Taakkulu aningaasat kontomi tassaniittut nuunneqartarput ukiup tullianut karsimut nakkaannarnatik. Taamaattumik ukioq manna naanissaanut missingersukannerpaaq 25 million, 30 million akornanniissapput, atinngitsuupput ukioq manna. Siornali atinngitsuukkateriarami taamaasillutik januaarip aallaqqaataaninngaanniit tassa 25 million missaani taavalu immaqa qummut periarfissaassapput atorneqarnissaminnut. Finn Karlsen, qujanaq takkussinnaagavit. Qujanaq. Qaqortumi angerlarsimaffeqanngitsut najugaqarfigigallagaanni inissiarsuarni najugallit 30 inigisamut allamut innersuunneqarnatik anisitaapput. Angerlarsimaffeeruttut ilaat aappanilu nalunngisaminni najugaqarallartariaqalersimasoq naapipparput. Tassa qamani ineqaraluarpoq. Aappanilu allat marluk najugaqatigalugit qamani ineqaraluarput. Soorunami nuanniittorujussuuvoq. Eqqarsarnarpoq qanoq iliussuugut. Maanngaanniit anigitsumunnissuugut. Taamatut eqqarsarnarpoq. Kisimiinngillalli, tassami Qaqortumi angerlarsimaffeqanngitsut najugaqarfiini tallimaasuni najugaqartut taama allat 28 taakkunatulli septembarip aallaqqaataani anisinneqarput. Tassa septembarip aallaqqaataani imaatumut allaffianut saaffiginnikkatta oqarpoq allamik inisseqqiffissaqanngilarsi, imminut inissassinnut ujarlertariaqassuusi. Inigisaarisimasaminnut akiligassaqarnerat anisitaanerannut pissutaavoq. Ataasiarlu akiliinngillatsiartooratta tassa atorunnaarpoq isumaqatigiissut taava anisitassatut inissinneqarpugut. Aappaattut eqqarsarnaqaaq. Iluatsitsilutilli nalunngisaminni najugaqarallarput. Nakkarnaqaaq. Kammalaatigut arlallit aperivarput. Kisianni tassa kammalaatit arlaat iluatsillugu inissiffigigallarparput. Eqqunngitsumilli pineqarsoripput. Qanoq iliussuugut angerlaritta. Nalunngisakka malillugit, inatsisit malillugit, anisissaginittugut pinngitsoornatik arlaannik inissiffissamik ataa inisseqqaarluta ataa inississagatuugut. Inatsisit malillugit tamanna taama eqqarsaatigigaluarpara. Inatsisilli malinneqartut A/S inissiaatiteqatigiiffik INI isumaqarpoq. Tassa iterit taamatut periuseqareerami Nuummi qaammatit pingasut taamaallaat inissikkallartarnikuugamik massakkut tikillugu. Taava taanna eqqartuussivimmi nalilerneqarnikuugami. Taavalu akuerisaalluni inatsisinik unioqqutitsineq taamaasiorsinnaatitaasoq. Inissianik piginnittut tamanna akuereqqaartariaqarsimavaat. Illuni piginnittut uani Namminersorlutik Oqartussat aalajangiipput aamma INI-p periuseq taanna atulissagaa. Akiligassallillu akilersuinissamik isumaqatigiissuteqarunik aatsaat inissarsioqqissinnaalissapput. Angerlarsimasut misigisimanngilagut, inisimasuinnartut misigisimavugut. Taava kiffaanngissuseqannginnarnerusutut ippoq soorunami. Septembarip aallaqqaataani aamma Sisimiuni, Maniitsumi Paamiunilu Qaqortumisulli najugaqarallartunik anisitsiortuisoqarpoq. Nunatsinni nappaat tusarsaaleraluttuinnartoq uippakajaarneq tassalu stress qanorpiaq atugaatiginersoq nunatsinni eqqoqqissaartumik kisitsisaatigineqanngilaq. Tassami naatsorsuutigineqarpoq amerlasuut nappaatertik nipangiusimaannartaraat. Uippakajaarnermik nalaatalik angerlarsimaffianut pulaarparput. Sakkortoqaaq. Sulineq inoqatiminullu ikiuineq ulluinnarsiutigisimallugit maanna ikiortissaasuavoq. Arnaavunga aalajangersimasoq, aqussinnaallunga assigiinngitsut. Kisianni napparsimalerama qarasaaq aqussinnaajunnaarlugu, piffissap nalaani aamma massakkut kiserliortorujussuuvunga. Taava taamaalillunga una atuarsimavara, imminut ikiorniarlunga. Unittooqqaneq, saaffissaaleqineq kiisalu nukissaaleqineq qimakkusukkaluarpai. Annerusumik pisariaqartikkaluarpara, imaattoq ikiorneqarnissara pissutigalugu, ikiorneqanngikkuma napparsimanera sivitsoraluttuinnarami. Taava uaniippunga. Aappaluttumik. Nappaammillu eqqugaaneq inummut matoqqasunngortitsisarpoq. Inuit akornanni piguma, meeqqat nipiliortut akornanni piguma, silera aalasarpoq. Aqqusinikka massakkut iluamik pisussinnaanngilanga. Aqqusinermik pigaangama inuit maqaasisut arlaqaqaat kisianni aqqusinermiluunniit pisiniarfinnilu maannakkut isersinnaajunnaartarlunga allaat pisarpunga. Helgallu neriuutigaa uippakajaarneq pillugu annerusumik paasititsiniaasoqartariaqartoq. Napparsimaleraangama nakorsiarnissara kingulliuttarpara ullumikkut ataatsimiittussaammat pingaarutilimmik. Tamakkua aappassuit ingerlanikuupput. Taamaattumik isumaqarpunga immikkut ittumik taanna nappaat pillugu qanoq iliuuseqartariaqartoq. Namminerlu peqqissilluarnissani angorusullugu artornaraluartumik aalajangertariaqarsimavoq. Nunarput qimallugu katsorsartikkiartussalluni. Qanoq iliuuseqartariaqarama maannakkut qisuariarpunga, illua tuniniassuaq. Pisattakka tuniniarpakka. Maannakkut alloriarnissara unaavoq, atorfinnik saaffiginnissuunga, illumik kommunip illuutaani inniminneeqqullugit listini ilissagama taava peqqissiguma uteqqinnissara taanna eqqarsaatigalugu. Massakkullu napparsimanermini kissaateqarpoq. Kissaatigaara ataqqeqqullugu innuttaasut massakkut napparsimaninni saaffiginaveersaalaarsinga. Imminut ikiorsinnaannginnama pissutigalugu ikiorusuttorujussuuakka kisianni imminut noqissinnaanngilanga, oqarlunga napparsimavimmi naamik ikiorsinnaanngilakka massakkut. Helgap aalajangiussimavaa Danmarkimut katsorsartikkiartornissani tamannalu nammineq akilertussaallugu oqaatigaa. Nunatsinni nipilersortartut sunniuteqarnerpaat ilisarisimaneqarnerpaallu sumikkut pillugit pisimasunik tunngavilimmik filmiliaq ukiuni sisamani suliarineqareerluni kiisami aqagunnukut takutinneqaqqaassaaq. Tassani aallartippoq. Nunarsuup sinnerani pisorpassuit. Suleqataasut, politikerit allallu immikkoqaqqusat Katuami arfineq-pingasoqeqqa persuarsiorpalaartumik pisoqartitsinermi isiginnaartinneqassapput. Nipilersoqatigiit 1970-ikkunni Danmarkimi Malik Høegh-miit Per Berthelsenimillu pilersinneqartut naalakkersuinikkut sunniuteqarnerpaat tuttaaneqartarput. Taakkulu pillugit Emil Hertling Bernard aamma Inuk Silas Høegh piviusumik tunngavilimmik filmiliorput. Uagut aqagu aamma soorunami persuarsiorpalaarluta Qanorooqartitseqqikkumaarpugut. Nuummi qaqqat Nuup ullaap tungaa pisimasut arlallit maluginiarsimassavaat. Ukiap takkunnera silamut qanoq sunniuteqartigissanersoq silassamik ilimasaarummi tassuugunnguaq takusinnaavarsi. Ajunnginniarisi, unnussiorluarisilu.